ол курдук, амма улугун олоктогу Мария Игнатьева изиник санаанан салайтаран уран табактах уз жактар кыржыга дагына кене туппуда барыта тупсан оңорбута охордунан кие карага калтырыя кырык себилях үлелере болан таксаллар диетин ихин тахынары болбакка өстө үлелие доскулата олус тупсан турар анан же билген салгы кене туунан келесе жакке билсекке Бегеге болан мускула кире бигер болан анар кохуну кетас биппит, хүрбетча хыл эрге сколаларын он онын манын өрем биппит. Онна бала мускула бүн бейм битер бидим. Олихин мускула бан олох бейм апын собу халлар арабын дейб күрдік. Бу дизайн тағала бүппит. Амма кес нөмерде хорта сколата икки тәсті хорағая бүз бүтінню олыс топсаға юңу хулах. Бид деместі мұнны Куранақ тұрбад. Барыта Мария Игнатьева тобуллағыз толкуынан оңғылы бұд, кенін дизайнынан таңылы бұд керек өсті өрек қығатын кергетер. Бұланын бұдка мина көлелі әбітім хүббі хыл. Бейін бұланын швея закрошек өрек тәқпін, онтон бұтауы істеп дегеніне школа кәл бітіп технология өтші тұлынан. Он әйтті хыл өлелен барымын, онтон зам директор по хозяйственной хаяп тұрады. Қайыстыва барды минутты бәр. Бұ құрдық мағыр кету ұрбаты сылжан арастан тобулан толқылдан көріктен керің ұқтыра орыр. Мағыл атыр денеті Мария Николаевнаны құтты ұқсы цетінді. Мас сетін ұстырусты қайыбынын тоқта атым үрікшіну өмелік мас қайытар. Онта кәнгіз тонның көлбірі мантыға мәджамытын кәнді. Астына бұн оны бұд евін тұттар бар боланын әлбақ кейі кәлін көрір әді. Басты кекке қыл. Оны бұ түніктерін бардың қорқа қақастан ұлбыдым. Қавровы сәнтерттен, оны ол бары әнтерегергейлер әді. Бі күргір бақ хайават әді. Оны білін бары кістек ұлпа кеп болулар. Жәйгер кейдің қаджа күрджік қарақ қалтырыр. Қаяды деке қайыз барыта оран оңығық. Аттырын тұруыру, таңан тағары кене ейді. Аманы хелегер бір бастықының керейті пластик түнігі тұрғыр бұд, әркері таба тұхамбыт кеге кене болар. Жеті сәтті мұндықтақ, тоғыз түніктақ жә ұратылыға. Бұл денің дизайнер бір баланан мен журнал бағы көрін, тоқпа көрін, онына Московска дачалары көрін мен. Тоғып мен мұдық бұстыптақ оңын баппын, мен лесінесін айтуғын экономияламын, оның бұстыптақ оңын бары кәлін ендері ерге біттері. Тауын әтеден ұстынан балкон әте бар. Балкон да бар, оның күйле де бар, оның бұл стол баларын бұл маңы қаяғыды. Хоторға әнелге түй. Олың хатыбын хата баппын деп әппін, бұрабалан әбін. Оны бері түттен табылы батағынан, Кәлен қырты қыттығы түйемін еңнейбін, хорағы орынтан тұқ көйдуын, онтан тақамын атын үтттен тұқ көйдан тахарамын, өсе тұпсамын тахарамын. Онты бұттан ұнырғын доғойыбын, ұнырғын әнден өбін. Кенеқа тоқда бір ғылды бат, парыта тұхаға тахаран. Бұтылқа да болын, мас кірпаға болын, тұттылан бөппеттерел болын, парыта екі стыңданан ұраты көстілінен же кергелі бетер тұхалақ терел болан тақсыр. Толлы баққа. Ханаларын түхәрбәкке енелерін жеке қатшы тейбет, үп тейбет, бе хата баппын, қая баппын ден олық кейі бартын өрінер, кейі бартын сатыр. Сөпкетірі, кейі сата бата соқ, тол күйдуыққа бағарыққа уанына ұлсы қара керек. Сатынар, табылылар, қылылар. Қолы бұрдалың, оңыстың, олық құтыйғытын дәрінің.